Witam bardzo serdecznie na imprezie zatytułowanej Cudze chwalicie, swego nie znacie. Jest to impreza cykliczna, odbywająca się co 2 lata. W tym roku już po raz 9, czyli 18 lat minęło, jak rozpoczęliśmy te wystawy połączone z występem muzyczno-wokalnym, a inicjatorką tych spotkań jest pani Elżbieta Łata, obecnie już emerytowana kustosz naszego muzeum. No.